Ia. Ni yadra tale. Dua tale siga ni taubale nikua. Au sa tiko tale qo e Glencoe. Na vanua au mai kele tu kina macawa sa oti. Sa macala ni raici rau na car park kele tiko mai ra, se sega, na motoka sa baci biu tu mai ra ya. Three Sisters ratou tiko qo sa qo matau. Na nikua au na cabe cake sa dua qo. Rua na madrai tiko sa qo mai qo. Nikua na cabeti rau cake. Walei moce sara tu mai dua sara na vanua, dua na loka ya na bogi. Au qai yaco yani kina sa bogi, au sega ni veitaba rawa. Dra ga na mataka qo au collapse taka ga na noqu valelaca. Au mai trial taka tiko dua na noqu tent box. Dau tara dela ni motoka. Au na qai vakaraitaka vei kemuni mo ni raica. Katakata vinaka, e windproof ka kece. Vakameteresi ira. Dua dina na purchase vinaka au sa qai cakava. Au waraka tu me yaco mai, sa qai yaco sara ga mai ya, au vakacabara ga na noa, keitou vakacabara na noa vata kei so na lala cauravou. Vakacabari kina na tent na noa. Oti ga au sa lako sara ga mai. Au sa saga io sara ga mai ke ni se bau lala na car park tiko ra. Ni vanua osooso tiko na vanua oqo. Meu yaco rawa tale ga i cake, meu sa sirotaka tiko mai ni ra se bera cabe yani na tamata. So au sa na vakatotolo cake, au sa na cabe cake vakatotolo. Meu dro laivi tale yani ke ni ra sosovu mai na vanua oqo na tamata. Okay. Me mama cake cake, da na qai veitalanoa tale. Sa donu. Ia, au sa kaya oti. Au tiko tale qo i Glencoe. Ratou na Three Sisters tu qori. Na yasa ni vanua ya ko a collapse kina noqu valelaca na bogi ni siga cava ya. Qori na delana au a cabeta cake. Ko a cauri sara vei koya ko tiko mai muri ya. Au na yaco beka i delana i cake. Da na qai sarasara vinaka me na qai laurai vinaka beka mai na isa na dau gone yasaqu, na sere gaunisala sa na dua. Vata kei na veiulunivanua tale ra tiko yani dakuna i muri. Draki vinaka sara tu ga qo, sa waqa me cila mai qo na matanisiga. Vakila sara tu ga qo ni dua na draki katakata vinaka nikua. Cila mai qo na matanisiga, io. Na rairai au tawana tu mai na noqu singileti tabaleka. Na rairai katakata beka vakalailai vale sara ga, sa vakila mai qo na katakata, sa na varau veisau sara ga qo na singileti. Meu rau le rua ga rau cabe cake, rau sa liu cake tiko qo vei au. Laurai mada na rau lako sara i vei. Mamaca vinaka na draki. Cagi lewe vinaka tu mai qo, dua na cagi malua liu tu mai qo. Rairai vinaka tu na kena vanua. Io, e dua tale ga na vanua qo. Au sotava kina dua na bati ni wai. Me tawa mada na mequ wai. Sa baleta sobu mai na buno. Three Sisters dakuqu. Dua, rua ya, kena ikatolu ya. Se tawa mada vakalailai ke. Dua na wai lailai e drodro tiko mai ya. Lai tawa mada vakatotolo kina noqu tavani wai. Gunu mada vakalailai. Qai toso cake sara. Baleta au raica tiko na map e sega tale ni dua na wai tiko e cake. Koya sara ga qo na wai. Dua mada kena detour vakalailai ke, tawa mada ga vakatotolo na wai qai toso tale na cabe. Tawa rawa na wai. A veisau tale ga na singileti. Dua na ka na katakata sa vakilai mai qo. Vinaka mada ga baleta na macawa sa oti noqu tiko i ke. Dua na ka noqu vakanuinui tiko mai meu bau raica, meu bau dua na view rairai vinaka, dua na sarasara yaca i cake. Qai sega sara. Ia nikua totoka sara na draki. Viavia voleka sara ga ni sega na o. Boy, Koya sa bau steep sara. A bau dodonu sara ga koya. Ia sa rairai vinaka ga na vanua. Sa vanua rairai vinaka ga na vanua qo. Sa bau dodonu ca sara ga koya. Rau le rua rau muri rau tiko mai qo. Rua tale rau sa liu tiko. Cake. Boy. Kara. Vica tiko na peak ni delana qo. Dua tiko cake qo. Dua ya. Sa ra qai veitaratara vei na madroni sa na dua. E na totoka ni vanua. Moni sa laci tu ra ya. Sa macala. Sa voleka na mata ni peak se sega, qo se ni mata ni peak ni madro. E vica tiko na delana lalai. Sa bera ni yaco yani vei na kena ka levu. Mata ni ka lailai tu qo. Rau na qase rau liu tiko mai. Rau duri tiko mai. Right. Toso sara tiko. Qai lai cegu sara i liu. Kece na rairai vinaka ni vanua. Oti qo, au na qai vakadeitaka vaka vei au o Ben Nevis ya. Totoka mai na rairai ni vanua. Au yaco i na mata ni Munro. Au na qai lai dusia mai o rau na ulunivanua rau tiko sana ya, kau a mai cabeta na macawa sa oti. Ke se toso sara mada au qai lai cegu vei na mata ni Munro. Sa siviti rau mai na qase ya. Na vanua vatu vaqo. Boy. Dede na gauna au dau taubale tu kina Scotland, sa qai dua oqo me sa bau savasava vinaka dina na view ni vanua. Totoka dina vakaoti. Anyway, let's go. Na muria sobu ga na ridge line qo. Lako na Munro sara beka tiko mai ya. There, that one there. But we'll see when we get there. Matai ni Munro tu cake qori. Sega soti sara ni rairai vaka na Munro se macala. De tiko beka yani muri. Io, sa voleka sara na kena matai. Au lako tu ga mai ya. Au sega tale ni qai cegu na vanua rau duri tiko mai kina rau na qase. Rau a liu tiko mai vei au. Au lako tu ga meu sa lako sara tiko baleta niu vinakata tiko meu yali tani rawa ni ra se bera ni oso mai na tamata. Au cabe cake tiko mai, au rai lesu tiko. Dua na ka na levu ni tamata sa baci cabe cake tiko mai, au dau sevaka me da yaco i cake qo me da lai veiosooso tiko i cake, kila. Meu dro tani rawa yani vei na kena ikarua. Me ra qai yaco yani vei na kena imatai. Ko na yaco ga i cake qo na sega ni cegu vakadede. Na toso sara tiko. Tu qori o koya. Right, yaco mai. Kena imatai qo. Dua mada kena vatu. Qori o koya. Dua sara mada kena vatu. Mai matai qo. Dua kena vatu. Qori. Da sarava ga vavinaka na rairai ni vanua qo. Io, Ben Nevis dina ya. Ben Nevis dina, dina. Raica na kena ibulibuli. Dua tani duadua tiko koya sara ga ya. Na matai ni vlog au cakava. Kevaka ni vakasamataka, na delana ya au cabe mai kina. Na delana tiko qo. Au cabe mai kina, au cawiri vaya. Cawiri sara vei kaya. Au cawiri sara vei koya ko via kabukabu tiko vakalailai mai liu ya. Sa qai lesu tale mai. Matai Ben Nevis ga i liu ya. Tiko kina dua na ulunivanua, ya na kena iotioti. Oti au sa qai siro sobu tale i ra. Sarava mada vinaka na rairai ni vanua tu qo. Se bera da toso sara. Au na sega ni vakadede ke baleta wale ga qo. So na tamata sa qai yaco mai delana tu mai ya. Na vakalailai ga qo sa toso sara baleta vakarau. ra vosota mai na tamata na vanua qo. Io, sa tukuna rawa vei kemuni qo. Macawa sa oti au a cabe cake sa na dua ya. Na matai ni madro au cabeta ko sara ga ko tu i liu qo. Ko au nanuma ni sa koya. Sega ni kila ni o koya dina ko tiko ga e daku ni muri ya, ko tiko mai ya. Koya na matai ni madro sa qai cowiri. Kena ikarua ya sa qai siro tale mai ra. Qo na view ko via raica mai na noqu tu mai cake ya na macawa sa oti. Ko yali tu raica. Ia nikua, kena imatai au sa butuka tu qo. Kena ikarua ko tiko sara i liu ya, ko vaka tiko na cone tiko i liu ya vei rau. Right. Sa toso sara na qai lai cegu kina, na sega ni cegu kina baleta ira qo sa varau sota mai na vanua qo. Okay, sa via voleka sara tu ga qo na 9. Sa via 2 sara tu ga qo na aua noqu tu bale tu mai. Sa yaco qo vei na kena imatai. Toso sara na kena ikarua. Qai lai cegu kina, se vo kena veimama qai cegu kina baleta ni ra se bera yaco mai kina qo. Totoka dina. Totoka dina vakaoti. Lewe malua tu ga na kena cagi. Muria tu na baba ni ulunivanua qo. Me sarava tu na view qo. Vakaci ra loloma dina. What else could you be doing on a Sunday? Sleeping? Perhaps. Raica na baba ni vatu tu qo. Right, au biu laivi na talevoni qo. Baleta na vagataka sara na liga qo mo na siro sobu vaqo, cabe cake sa na dua ya. Mo na kama bari ni vatu varau caka qo. Mo na cake, okay, right. Cabe sa na dua ya qai da sota yani kina. Na ridge line qo kei Anok ika qo muria tiko qo. Qo e grade taki me level 2 kei na level 3 na scrambling terrain difficulty. Io, sa sega sara ga ni qai rawa ni wele nomu vakasama. Na so na vatu sa sisi, se qai vanua sa dredre na kena cabeti na ulunivanua qo. Qo mada ga se veimama. Koya mo sa raica vinaka sara vanua biuti kina ligamu kei na yavamu ni na wele ga nomu vakasama. Se o sega ni vakasamataka vinaka vanua biuti kina na yavamu, rawa ni o sisi. Yaco sara ga kina na vakacalaka. Qori. Dou. Sa na vanua. Sa dau gadreva sara. Bau. Totoka dina. Dau mada kena itaba. So na vanua sa dau gadreva sara ga me biu tani na talevoni. Me da rawa ni vagataka na ligada me da vasisi sobu sara ga i mama. Totoka dina na rairai ni vanua sa tu qo, sa vavi. Bula, bula. Dau mada kena itaba tale. Sega ni ka ni veiwali dina na cabe siro tiko vei ira na veivatuvatu ra tiko qo. Qo sa sega sara ga ni dua tale na option qo, there's no other way. You can't go left, you can't go right. The only option is to go up and over these rocks here. Sa dau via vararai sobu vaqo, sa na mawi vararai sobu sa na mata me dua na vanua me da siro kina me da kakua ni kaba bari ni vatu tiko, sa sega sara ga ni qai dua tale na option. The only option is to come straight down the rock like what I'm doing here. Vatu qo na noqu cabe vatu tiko vaqo, maybe via 30 na miniti. Dou, kemudou, dua na mata kaba vatu bula caka tiko qo. Rai cake. So gauna o dabe sara ga o vasisisi. So tale ga na vatu momoto ra tiko qo. Sisi cala i ke. O sa kila ni mo cala. Oi. Ita ga ra. Muria sara tu ga na ridge line qo. Dua na ka vakadomobula. Sa taura sara tu ga vamalua. A vakamaluataka sara tu ga mata ke sega. Ia. Iko sa na rairai muria sobu e dua na vatu qo. Raica ga. Siro sobu mai kea. O cevuri cake sara vaqo. Ia. Totoka dina. Au lako sara mai vakadua e sa dua vatu tu mai ya. Tatakoso mai kea. Yaco sara mai ke. Raica sobu ira ga motoka. Kele sara tu mai na car park tu mai sa dua. Raica na rairai mai na vanua. A qai koya na view qo se vavei. Qo meu lako sara tiko vaya. Na sirova sobu se macala ni na raica rawa na kemera qo, ena tomika rawa na veiusuyaki ni dela ni vatu ra tu qo, sega. Dua na vatu lailai tiko qo, dua tale tiko ra yasana ya. Qo kecekece qo, kecekece qo kaba vatu kece vadua. Me yacova ni sa yacova na gaunisala lailai tiko mai sa dua sa qai viavia cabe cake, ena via steep toka vakalailai. Dua na tamata lako tiko mai ke se macala. Sa yaco beka me yasa ni vatu ra ya. Ke na via katakata, katakata tiko ga vaqo na draki qo, na dua dina na bati ni voi qo. Au na lai toni dina kina oti qo. Me ratou na yaco qo, na lai yaco i sa dua, na gauna siro sobu kina. Au na qai lai muria lesu na gaunisala qo. Vakadua. Me yaco tale vei na car park tiko mai sa dua. Kevaka ni raica rawa na car park tiko ya, na car park ka levu. Car park ka levu ya, a ni liu ga ni vale, na dua tale na binibini motoka tiko ya, na vanua ya ko tekivu cabe mai kina, tiko kina na cabecabe. Okay, toso sara mada qo. Sa maleka dina na ka babara ni vatu cakava tiko nikua, e dua ga na leqa ni noqu vava, e vava ga ni trail. Au vinakata me na qai dua na noqu vava ni scrambling. Au cabe sara ga ni dela ni vatu qo, au kidacala ni kidacala, au kidacala vua ni keirau sota dua na gone ni valagi. Oh, hello. I'm good, thank you. How are you? Oh, man. Yeah, it is. Oh, I saw. It is. Oh, man. How you getting on? All right. All right. All right so far. Good. I'm just taking time as well to make videos. Oh yeah, absolutely. Yeah, may as well enjoy it. I've left my video. I need to go back. I need to go back and get it. Okay. You okay if I just squeeze through then? Oh, I think this is probably one of the best scrambling I've done. Oh yeah, Anakiga, it's an absolute classic. What time did you leave? I left the Clachaig at 8. How about yourself? Pretty fast. Not bad, like. Yeah. So I left just before 8. Oh, did you? Yeah. From which side? I parked down there and then I came from that end there. Oh, nice. Good on you. Oh, well, that's some good going, lad. Fair play to you. Have a good day. You too, bud. Nice camera as well. Oh, you'll have got a good shot of that. That's cracking. Have a good day, bud. Take care. A bau dua sara ga na progress vinaka cakava mai ya. I muri sara ya na matai ni Munro. Au sa cabe siro mai, tatakoso mai na veidela ni vatu tu qo, boy. Sa bau vakadomobula dina. Io, mo kaya na ka dina. Probably one of the best route I've done. As much as the route is a bit dangerous, I enjoyed that. That was pretty good. Sega ni vakila na yawa ni vanua sa takosova mai ni o cabe vatu tiko mai. Sa yaco mai qo sa oti na cabe bari ni vatu. Sa varau qo me sa malumu cake tu ga yani qo. Yaco yani cake qo sa qai vababa. Yaco sara i liu ya. Tu mada vadua, da varaica tu mada na rairai vinaka ni vanua sa tu qo. Sarasara mada. So na tamata ra dre wavoki tu ra, so ra kele tu ya. So na tamata ra valelaca ra tiko, sa ni lock tiko mai ra ya. Totoka dina na vanua. Okay. Right, sa toso sara. Qai au na sega tale ni qai veitaba me yaco i cake. Dua tale na peak qo. Dua mada kena vatu. Qori koya. Dua tale. Boy. Tamani tatakoso man. Dou sega ni vakabauta ni da muria tu mai na vanua yani, da sa mai yaco i ke. Kadua. Curu vakadua, sega ni mai Mandro qo, Mandro. Tu mai ya. Vo tale na muri vaya. Sega ni kara. Muri tu ga ni vaya, a sara cake. Se macala. Laurai rawa se sega. Dua na wai tiko mai ya. Ya Loch Lomond. Loch Lomond tu sara mai ya. Boy, totoka dina. Dua tale na lock tu ra qo, se macala o cei. O qai vaqara na yacana o qai biuta yani. Rairai vinaka dina. Se macala. A voleka se sega. Laurai mai. O, tu qori. Tu qori o koya. Yaco vakadua. E? Yaco. Karua ni noqu Mandro qo. Dua mada kena vatu. Kena vatu qo. Qori vakadua o koya. Yaco. Karua ni noqu Mandro qo. Oti sara ga qo. A tekivu tale na kena siro sobu. Raica na Mandro qo. Raica na binibini vatu qo. E tu wavoki tu me lala tu i loma. Raica ya. Baleta kevaka o yaco mai ke. Qori. Qori o koya. Curu loma. Dua kena vatu. Yaco. Vakadua. Raica lesu mada na vanua da muria mai. Ragone. Turaga. Boy. Au cabe sara mai sa na dua ya. No, there. That's that Munro there. Cabe cake mai vaya. Muria mai na veivatuvatu ya, yaco sara mai ke. Vakacerola mai dina rairai ni vanua sa tu. What a view, huh? Right. I'm gonna go all the way down there. Then I'm gonna sit there, enjoy the view over that way, and then I'm gonna have a drink and a bite to eat before I head back down. I'm gonna go back down that way. Okay, done. Two done for the day. Let's go. Oh. Right. Dua mada na kena pacing valaki. Pacing mada valai. Dua na kena gunu wai. Kana mada. Sa qai toso sara. Koya na vei Munro kece au sa tu baleta oti. Au sa kaya oti. Dua na route, sa bau route vakadomobula, vakarerevaki. Baleta na kaba vatu, na dela ni bari ni vatu, e. Na veivatuvatu, boy. Ra dau kaya tu na kena dau, na dau kaba vatu. Ni o sa dau sotava na mo dau kaba bari ni vatu vaya. Always try and move one limb at a time. So me tolu na, ke sega ni tu na yavamu ruarua me ground tiko vata dua na ligamu, ligamu ruarua vata dua na yavamu. Me va tiko vaya. Ko vadua ni toso ga vata e rua na tiki ni yagomu na dua na gauna baleta na varerevaki ni cava? Na sisisi ni vanua. Sa vuku sisisi ka dina sara ga. Io, sa yaco bula mai. Da vakavinavinaka vakalevu ni veimaroroi tiko na Turaga na noda bula. Se lomani keda tiko na Kalou. Maroroi tiko na noda bula, yaco rawa mai ke. Meda mai sarava tu na rairai vinaka ni mawe ni ligana sa ra tu qo na veiulunivanua ra tu wavoki qo, boy. Sa bau rairai vinaka dina vanua qo. Totoka dina. Dua na ka dou yaco mai vaqo i cake qo, dua na ka dou kurabuitaka tu, e. Raica na wasawasa ra tu qo. Dua na gauna ni, dua na gauna, veiulunivanua kecekece ra tu qo, na veidelana kecekece tu qo, na wasawasa ya, dua na gauna tu dela ni ulunivanua qo, luvuca kece vakadua tu na vanua qo. Ko na nona se vakatalai ya me a wasei na vanua mamaca mai na wasawasa, nona se vakatalai ya, nona tu mai ra ya. Se qai cabe, se qai lesu ga mai vadua ga vadua dua na gauna. Nona lesu ya, a lesu nona tu mai ra, se tu mai ra me yacova tu mai nikua. Qai vakasamataka na veiwasawasa bula ra tu qo, e. Kevaka vaka tu qo na rairai ni vanua, ubia tu na wai dua na gauna ya. Sega ni macala na ruku ni veiwasawasa tu qo, ra rairai vata tale tu beka ga qo na kedra rairai. Veiudelana, e, na vanua titobu. Tou vakasamataka ni o dau lai siwa. So na gauna mo dau lai bala vaqo na kelekele, so na vanua e mamaca na wai. E lekaleka ga na mamaca na wai, sega ni bala kece sara na dali kelekele vesu. So na vanua lai balata vaqo na kelekele, sa karakarawa, butobuto sara na wai, sa bala, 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 leka na kelekele, yavi tale mai, toso tale na waqa. E rairai vavuna tu ni va tu qo na veitubuyaki ni ruku ni wasawasa, sega ni kila. Ia. E yaco rawa mai qo e rua na madrau qo. Era na dau ka bau ni vanua, era dau grade taka sara tu, era dau rate taka tu na vanua sa muria mai ya. Na kena scrambling, era dau kaya tu mo kababari vatu. It was a test of courage, to be honest. Ratou lewe vica ratou rai lesu tiko yani, ra siro tiko mai, sa ra vamalua sara tiko ga mai. Tou na gone ni vakalagi keirau veipasi mai kea. Sa dra wale ga na duruna qo. Au raici koya na keirau veipasi, au saravi koya sara me sa cabe cake sara yani, me sa lako yani vaya. Koya ni cabe vaqo, tekiduru sara tiko ga. Cabe mada, liu na ligana, sa qai lako yani na yavana, tekiduru sara tiko ga, sa qai tu cake, lako tale. Baleta ni tamata lekaleka. Ia. Ke dabe tu mada vakadua i ke. Gunu mai mada. Sarava tu mada na view qo, kena rairai vinaka. Se bera niu, au na lesu tale cake tale vaya, baleta dua na gaunisala e siro sobu, isa na dua vaya. Cabe cake tale vakalailai ga vaya, au qai siro sobu. Mo lesu tale vaya na motoka. Sa cava kena video qo, vinaka vakalevu na dau sarasara tu mai. Kalougata tiko. Maroroi na bula, da veilomani tiko vakalevu.